เข้าในการดูแลผู้ป่วยต่างๆค่ะ So we are drawing some of our thinking from this Australian model. And the basic idea is that most of the people are going to be in the primary care setting, in the community, in their homes, and they are going to have all kinds of diseases. But only some will need more expertise, and only a few will probably need high expert palliative care. So it means that people might see the expert and get a plan of care, but then be cared for in their homes, in their communities, by their family physician and by the nurses in the community. Okay. That's okay. ค่ะท่านก็อธิบายนะคะเกี่ยวกับโมเดลนี้นะคะคือการผสมผสาน Palliative และ End of Life Care สำหรับแคนาเดียนทุกคนชาวแคนาดาทุกคนนะคะเลเวลที่1ก็คือ Primary Care นะคะเป็นการดูแลระดับปฐมภูมินะคะซึ่งก็คือการดูแลผู้ป่วยนั้นคนไข้ Palliative Care อยู่ที่บ้านหรืออยู่ในชุมชนนะคะซึ่งก็ต้องการเพียง general physician นะคะดูแลแล้วก็แพทย์พยาบาล general physician ก็คือแพทย์ในชุมชนนั้นนะคะและพยาบาลนะคะถ้าระยะ intermediate นี่ก็ต้องการดูแลเช่นว่าอยู่ในโรงพยาบาลนะคะก็ต้องการ high expert นะคะที่ดูแลเขาและในระดับที่กลุ่มที่ C นี่ก็ต้องการ high expert มากๆเลยนะคะในการที่จะดูแล palliative care ให้สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการของผู้ป่วยค่ะ So one of the ways we are trying to move this forward is reconceptualizing the way we're looking at palliative care. The traditional model of palliative care actually only had a line down here where when disease treatment finished, then you got palliative care. That traditional model was revised, and suddenly this dotted line was entered to give the idea that maybe there is something you start at diagnosis for some patients, and you gradually add more and more palliative hospice care until the end of life. ท่านอธิบายนะคะโมเดลของการดูแลแบบประคับประคองนะคะซึ่งสมัยดั้งเดิมนั้นนะคะจะมีเพียงแค่ว่าเมื่อรักษาโรคเสร็จแล้วนะคะจึงจะให้ palliative care ต่อนะคะโมเดลนั้นจะท่อนหลังนั้นยังไม่มีนะคะฉบับแรกเริ่มเลยไม่ใช่ฉบับที่เห็นตอนนี้นะคะแต่นะคะเขาได้รีไวซ์คือต่างประเทศเขาได้รีไวซ์ traditional model ออกมานะคะโดยว่าเติม palliative care เข้ามาอยู่ในการวินิจฉัยโรคนะคะแต่ในคนไข้บางคนเท่านั้นค่ะ So now the newest approach we are using is called the bow tie model. Dr. Holly developed this in Canada, and it's a way of trying to show how care, disease care and palliative care can be integrated right across all disease groups. ท่านบอกว่านะคะต่อมานะคะฮอลเล่นะคะท่านอ้างอิงถึงฮอลเล่ของมีโมเดลอันหนึ่งคือเรียกว่าโบว์ไทโมเดลนะคะโมเดลเกี่ยวกับโบเหมือนโบที่ผูกอยู่ที่คอเสื้อนะคะท่านได้มีการผสมผสานระหว่าง disease management และ palliative care เข้าด้วยกันค่ะใน all disease ในทุกโรคคนไข้ทุกโรคค่ะ So on one hand, in disease management, we could be giving surgery, we could be giving chemotherapy or radiation or transfusions, but we have to keep our eye on the management of the disease all the way to the very moment of death. ในเรื่อง disease management นะคะการรักษาต่างๆเคมีบำบัดรังสีรักษาต่างๆวิธีการรักษาผ่าตัดหรืออะไรต่างๆนั้นนะคะเราก็จะดูเรื่องเฉพาะการจัดการกับโรคตลอดเส้นทางของการเจ็บป่วยนั้นค่ะ From the beginning, when disease management is a priority, it gradually gets less important. And on the other hand, the palliative care may start with little priority, but it gets bigger and bigger over time. ค่ะสำหรับ palliative care จะเข้าไปผสมผสานนะคะใน disease management ตอนแรกๆนี่นิดๆค่ะแล้วก็ขยายมากขึ้นค่ะ So we are using this bow tie model, and that is about the tie the men wear. I think you have Yes, some we men who know. wear bow ties in Yes. Thailand.
but it's a way of trying to emphasize good pain and symptom management would benefit people with many different diseases, good communication, making sure we understand the patient's preferences, what kinds of things they think are important. Those principles need to be integrated all the way across the illness experience. ท่านบอกว่านะคะโบไทโมเดลนี้ก็บอกว่านะคะ Pain and Symptom Management และ Good Communication เนี่ยควรที่จะผสมผสานอยู่ใน All Disease of Patient Yes นะคะยืนยันนะคะทุกโรคของผู้ป่วยเลยนะคะเพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลที่ดีค่ะ So I know we are going fast, but we are running out of time. So I'm going to move on. The last initiative, number 3, is also the result of collaboration, a network of all the agencies who are interested in palliative care and government officials. So it brings them together, and what we're focusing on, measurement, education of healthcare professionals, and making sure we have the right policy change for integration, so to support the bow tie model. โปรเจกต์ที่ 3 ของประเทศแคนาดาก็คือนะคะการรวมตัวมีสร้างเครือข่ายกันนะคะรวมตัวกันของหน่วยงานต่างๆในแคนาดากับรัฐบาลนะคะแล้วก็มาช่วยกันนะคะแชร์ความรู้ร่วมกันนะคะแชร์ฐานข้อมูลต่างๆร่วมกันในเรื่องการวัดผลลัพธ์การดูแลแบบประคับประคองและการรายงานผลต่างๆเชิงระบบเข้าสู่องค์กรและรัฐบาลนะคะแล้วก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนโยบายนะคะสำหรับ Palliative Care ในประเทศแคนาดาค่ะSo this network has agreed that measurement is going to help us make policy change. If we cannot measure and show what we're doing, show whether or not we have good quality, we are not going to be able to make policy change. And when we talk about measurement, we are talking about trying to obtain data that indicates or gives us indicators about quality. ท่านบอกว่านะคะองค์กรเหล่านี้นะคะก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องว่าเราจำเป็นต้องมีการวัดผลนะคะเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนโยบาย Palliative Care ของประเทศแคนาดานะคะถ้าเราไม่สามารถวัดผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้ในเรื่อง Palliative Care เราก็จะไม่สามารถที่จะปรับปรุงมันได้ If you cannot measure it you cannot improve it So I am going to use the term indicator to mean numerical measure. So a number that represents quality. And what I want to emphasize is that indicators or data can be collected at the point of care with patients. So during the interaction with patients and healthcare providers, some of those indicators will help you make then program decisions, whether or not you've got a good program or need quality improvement. And then some of the indicators you can report at a provincial level or a country-wide level to try to benchmark or indicate the quality of your work. ค่ะท่านพูดถึงว่านะคะตัวชี้วัดทางคุณภาพ performance indicator นะคะซึ่งก็จะเป็นตัวเลขนะคะซึ่งจะนำไปสู่การชี้แนะและติดตามคุณภาพการดูแล Palliative Care และจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงปรับปรุงระบบ Palliative Care ให้ดียิ่งขึ้นนะคะท่านก็บอกว่านะคะการวัดตัวชี้วัด Palliative Care นั้นทำได้ตั้งแต่ Point of Care คือจุดที่ให้บริการการดูแลและระดับโปรแกรมสูงขึ้นไปก็คือโปรแกรมเช่นโปรแกรมต่างๆที่เราให้คนไข้จัดการอาการรบกวนเราทำได้ดีไหมเราก็ต้องวัดเชิงวัดผลลัพธ์ออกมาให้ได้เป็นตัวชี้วัดออกมาให้ได้ค่ะแล้วก็จะมีการวัดผลระดับภูมิภาคหรือระดับจังหวัดนะคะแล้วก็มีการวัดผลการปฏิบัติงานในเชิงระดับประเทศด้วยค่ะ So what I mean by data collected at different levels, at the point of care, you might collect data about pain, about constipation, about delirium. At the program level, what you might want to collect are patient experience or patient perspectives of care, what they thought worked well. At the system level, what you might want to report are the number of emergency visits. So if you have a palliative care population of patients, you might want to say how many patients ended up going to emergency department in the last 2 weeks of life.
ค่ะท่านให้ตัวอย่างนะคะการเก็บข้อมูลตัวชี้วัดในเลเวลต่างๆนะคะเช่นนะคะในระดับจุด point of care จุดที่เราให้การดูแลผู้ป่วยนะคะเราก็เก็บตัวชี้วัดเกี่ยวกับเรื่องความปวดอาการท้องผูกนะคะภาวะสับสนเฉียบพลันขึ้นไส้อาเจียนหรือคุณภาพชีวิตเป็นต้นนะคะในระดับโปรแกรมนะคะหรือระดับที่มีการส่งมอบบริการการดูแล Palliative Care เราก็วัดตัวชี้วัดเกี่ยวกับความพึงพอใจนะคะของผู้ป่วยก็ได้นะคะหรือวัดจากประสบการณ์ experience ของเขาของผู้ป่วยนะคะมุมมองต่อการดูแลนะคะแล้วโปรแกรมสิ่งที่เราให้เขาโปรแกรมที่เราให้เขาให้ผู้ป่วยนั้นผู้ป่วยรู้สึกว่ามันเวิร์กไหมมันดีไหมนะคะจำนวนของผู้ป่วยที่เข้าถึงโปรแกรมของเราเข้ามารับโปรแกรมของเรามีกี่คนนะคะและในระดับเชิงระบบนั้นนะคะเราก็วัดตัวชี้วัดเช่นจำนวนผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่2อาทิตย์สุดท้ายของชีวิตของเขาที่มาที่ emergency visit มาที่ ER ห้องฉุกเฉินของเรามีเยอะไหมนะคะ ICU admission มีเยอะไหมมีการไปเยี่ยมบ้านเท่าไหร่ home care visit เป็นต้นค่ะ The other important thing to think about is not only measurement at each of those levels, but also reporting to decision makers. Who is going to be interested in seeing the data and knowing whether or not you are giving good quality? At the point of care, it's probably clinicians who need to know. At the program level, it might be managers of programs, head nurses of units. At the regional or provincial level, you might want to report on how your hospital is doing versus other hospitals. And at the country level, you might want to compare your country against other countries, and maybe it's the Minister of Health that wants the information. อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือนะคะเราต้องวัดผลลัพธ์เมื่อวัดผลลัพธ์เสร็จแล้วนะคะเราจะต้องรายงานผลลัพธ์นั้นให้กับทุกเลเวลด้วยนะคะเช่นระดับทาง point of care เนี่ยเราก็ต้องรายงานผลลัพธ์นะคะให้กับผู้ป่วยให้รู้นะคะเราต้องมี guide practice มี good communication กับผู้ป่วยนะคะระดับโปรแกรมนั้นเราก็ต้องรายงานผลให้กับผู้จัดการหรือว่า head nurse หัวหน้าหอผู้ป่วยนะคะระดับ regional นี่ก็ต้องรายงานผลให้กับผู้ที่จะเป็นคนตัดสินเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนโยบายหรือการวางระบบ Palliative Care ในระดับจังหวัดหรือระดับคือพื้นที่นั้นนะคะระดับประเทศก็จะต้องมีการเปรียบเทียบนะคะข้อมูลผลลัพธ์ที่เกิดนะคะกับที่อื่นค่ะ So I start by thinking, what am I doing with my patient care? What's happening at point of care? And how am I thinking about structure, process, and outcome? ค่ะสิ่งที่ตัวชี้วัดนะคะที่เราจำเป็นต้องวัดเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเวลาที่เราจะวัดอะไรนะคะให้คิดถึง3องค์ประกอบนี้คือนะคะ structure process และ outcome ค่ะ And then I think about what are the domains of interest, the indicator domains or my objectives. I want better access, I want good patient safety, I want effective interventions, I want to be person-centered. So those domains guide my thinking. ค่ะตัวอย่างนะคะเวลาที่เราจะหาตัวชี้วัดอะไรของเราในเรื่อง Palliative Care นั้นเราต้องรู้วัตถุประสงค์ของเราก่อนนะคะว่าเราจะวัดเพื่ออะไรเพื่อดูว่า Good Access ผู้ป่วยได้รับบริการที่ดีใช่ไหมจะดูเรื่อง Patient Safety ใช่ไหมนะคะเป็นต้นค่ะ So then I would make an indicator framework, and this is my guide. So I look at all the domains on the left-hand side against the structure, process, and outcome, and I select what I'm going to measure. And I'll give you a couple of examples. ค่ะท่านก็บอกว่าเราต้องใช้กรอบแนวคิดนะคะเกี่ยวกับเรื่องตัวชี้วัดที่จะเลือกออกมาหรือว่าเราจะเลือกตัวชี้วัดอันไหนออกมานะคะโดยให้คิดแบ่งเป็น3องค์ประกอบคือ structure, process และ outcome ค่ะ So if I want to be person-centered, one of the examples I saw in Chiang Mai was Breaking Bad News, a program about breaking bad news to patients. And we talked about the structure being the education program for the nurses. We talked about the process being the actual interaction between the nurse and the patient. And the outcome was a patient-reported outcome of lessen anxiety, receiving good, clear information. ค่ะ
ท่านให้ตัวอย่างนะคะเกี่ยวกับการเอาคัดเลือกตัวชี้วัดในเรื่องมุ่งกับเกี่ยวกับ patient center นะคะเช่นตัวอย่างโปรแกรม breaking the bad news นะคะการให้ข้อมูลข่าวร้ายแก่ผู้ป่วยนั้นนะคะท่านก็ให้คิดที่3องค์ประกอบนะคะในเรื่อง structure นะคะก็คือการให้ความรู้กับพยาบาลเกี่ยวกับ breaking the bad news ค่ะเรื่อง process ก็คือ action activity ที่เกิดขึ้นระหว่างพยาบาลกับผู้ป่วยค่ะและ outcome ก็คือผู้ป่วยประเมินแล้วว่าเราประเมินผู้ป่วยแล้วพบว่านะคะผู้ป่วยมีความวิตกกังวลน้อยลงไหมผู้ป่วยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องข่าวร้ายของเขามากน้อยเพียงใดเช่นนี้ค่ะ And one of the other examples focuses on effectiveness. And this was to reduce nausea and vomiting in patients who were getting chemotherapy. The intervention was giving sour fruit. So if you eat sour fruit, the nausea and vomiting decreases. So there we think about the structure of having a protocol for the sour fruit, the process of educating the family, educating the patient, and having all the nurses practice the same way, the outcomes being patient-reported in terms of decreased nausea and maybe increased satisfaction. ตัวอย่างอีกอันเกี่ยวกับเรื่องประสิทธิผลของโปรแกรมที่ให้นะคะเช่นนะคะโปรแกรมการสอนให้ผู้ป่วยนะคะรับประทานผลไม้รสเปรี้ยวเพื่อจัดการบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนในผู้ป่วยที่ได้รับยาเคมีบำบัดค่ะสตรัคเจอร์ก็คือนะคะการมีโปรโตคอลนะคะมีมาตรฐานไกด์ไลน์การดูแลแนวทางเกี่ยวกับการจัดการอาการคลื่นไส้อาเจียนโดยการรับประทานผลไม้รสเปรี้ยวค่ะโปรเซสก็คือนะคะพยาบาลก็ต้องสอนมีการสอนให้ความรู้กับผู้ป่วยและก็ญาติเขานะคะและก็ต้องมีการให้ความรู้กับพยาบาลด้วยนะคะต้องเข้าใจกับเกี่ยวกับโปรแกรมนี้ก่อนนะคะและเอาคำที่วัดก็คือว่านะคะผู้ป่วยมีอาการคลื่นไส้อาเจียนลดลงค่ะ So I'm going to finish with just this slide, which shows some of the national level indicators we're using in Canada. And these are indicators that we are trying to gather data about so we can talk with our government and talk about what is good palliative care and whether or not that is happening. And I'll leave this slide up so that you can see it, and I will stop my presentation here, and we will see what to do next. ค่ะตัวอย่างที่ท่านให้อันสุดท้ายนี้นะคะก็เกี่ยวกับว่าตัวอย่างตัวชี้วัดที่เราจะรายงานให้กับประเทศของเราประเทศแคนาดานะคะว่าคุณภาพ Palliative Care ของเราเป็นอย่างไรนะคะค่ะเช่นสถานที่ตายเป็นต้นนะคะของผู้ป่วยนะคะตายที่บ้านหรือตายที่โรงพยาบาลนะคะเป็นต้นค่ะ So I've been told to do my last 3 slides. So here is one new idea that is coming in the measurement world, and this is about what type of outcomes really need to be priority for us. The idea of looking at patient experience and patient-reported outcomes. Experience has to do with how they interact. So things like communication, the number of visits, the rating that they have of quality, all the interactions in the healthcare system. Patient-reported outcomes have to do with what patients say about their health condition. So the changes within their health condition like pain, nausea, vomiting, dyspnea, their rating ought to be the most important ones for us to consider. ค่ะสิ่งสำคัญที่เราควรจะให้ความสำคัญที่สุดในเรื่องการวัดผลลัพธ์ Palliative Care ของเราก็คือ Patient Report Outcome ค่ะการวัดผลลัพธ์จากการรายงานโดยตัวผู้ป่วยค่ะเช่นนะคะให้เขาบอกเราว่านะคะอาการของเขาอาการรบกวนของเขาเป็นอย่างไรบ้างค่ะและจำนวนครั้งของการมารีวิสิตที่ ER เป็นต้นค่ะ So one of the things we need to develop in the quality world are tools that measure patient-reported outcomes and patient experience with reliability and validity and consistently use the same tools. Hopefully, we can start doing that around the world.
ค่ะเครื่องมือที่ใช้วัดคุณภาพนะคะการดูแลแบบประคับประคองนะคะก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะเราจะต้องเลือกใช้เครื่องมือที่น่าเชื่อถือมีความถูกต้องเที่ยงตรงนะคะทั่วโลกเขาก็ทำกันนะคะในเรื่องเครื่องมือวัดคุณภาพ outcome patient report นะคะค่ะ The other area that I hear a lot of debate about is nurse-sensitive indicators. And the idea here is that the outcome is directly responsible from nursing intervention. And if it's going to be nurse-sensitive, it means the indicator changes because of only what nurses do. The controversy is that we work in interdisciplinary teams. And how do you isolate exactly what nurses do and nobody else does? เรานะคะเรามีการให้การดูแล Palliative Care โดยสหสาขาวิชาชีพและเราจะทำอย่างไรที่จะต้องรู้ว่าตัวชี้วัดอันไหนที่วัดผลลัพธ์ที่เกิดจากการปฏิบัติการพยาบาลของพยาบาลจริงๆค่ะ So I've given you some examples where there is some agreement about what are nurse-sensitive indicators, but you will see some of the patient outcomes are not there. For example, if you think of pain and you want to reduce pain, the nurse may hear about it, but then has to talk with the doctor. The doctor has to write an order. The order has to go to pharmacy. The pharmacy has to have the drug. The drug needs to get back to the nurse. Then the nurse gives the medication. The nurse is not the only person involved in that process. ในเรื่องการจัดการอาการปวดของผู้ป่วย Palliative Care นะคะมีหลายส่วนที่เกี่ยวข้องแพทย์พยาบาลเภสัชนะคะกว่ายาแก้ปวดจะสั่งโดยแพทย์และยานั้นก็กลับมาหาพยาบาลก็มอบให้ผู้ป่วยค่ะ So it is interesting to think about what you measure, how you measure it, and how you attribute or assign responsibility for making change. That's something we all need to think about in the future. ค่ะสิ่งที่เราจะต้องคิดในอนาคตก็คือเราจะวัดมันยังไงนะคะแล้วก็วัดอะไรเป็นตัวชี้วัดคุณภาพเรื่องการจัดการอาการปวดโดยบทบาทของพยาบาลเป็นสิ่งที่เราจะต้องคิด in future นะคะในอนาคตค่ะ So this is my last slide. In conclusion, what I have tried to emphasize is that palliative care, end-of-life care, is a humanistic and economic imperative. It's absolutely important as a society that we give care, give appropriate care, and reduce the burden of suffering. But it's going to take cultural shift, intentional efforts. We really have to focus on it and work on it. We need to work collaboratively and in partnership. We can't do it alone. And above all, we need the capacity to measure and report on how well we're doing, on our performance. If we want change, we need to be able to measure. Palliative Care และ End of Life Care นะคะเป็นสิ่งสำคัญที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะที่เราจะเป็นที่จะต้อง take action นะคะให้กับผู้ป่วยนะคะและเราก็ต้องคำนึงถึงเรื่องวัฒนธรรมนะคะและเราก็ทำคนเดียวไม่ได้นะคะเราต้องประสานความร่วมมือกับ Partnership ผู้ร่วมหุ้นส่วน Network ของเราต่างๆเพื่อให้บรรลุผลสำเร็จในการดูแลผู้ป่วย Palliative End of Life Care นะคะและนอกจากนี้นะคะความสามารถที่จะวัดผลลัพธ์และรายงานผลลัพธ์การปฏิบัติงาน Palliative Care ของเราก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะผลักดันขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนโยบาย Palliative Care เพื่อให้ผู้ป่วยและครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะเราได้ฟัง Professor Margaret มาแล้วนะคะว่าในแคนาดานั้นทำยังไงนะคะในช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนที่นั่งนะคะก็จะขอเรียนเชิญอาจารย์จากเชียงใหม่เนาะทุกคนเห็นหน้าแล้วมีอะไรล่ะแม่ยกนั่งเรียงกันเป็นแถวเลยนะคะจากเชียงใหม่นะคะก็จะเป็นดร.หันษานะคะที่จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ว่าทางสวนดอกนั้นทำอย่างไรนะคะด้วยระยะเวลาที่สั้นบางอันเราอาจจะต้องสกิปไปนะคะก็ขออนุญาตที่จะไปเร็วๆค่ะ Thank you very much for Professor and Margaret Fish for your wonderful presentation. I think that is very useful for all of us here
to learn about from Canada and for improve our quality of care for our palliative care patient and thank you very much for อาจารย์พงษ์พันธ์ที่แนะนำนะคะอาจารย์ค่ะค่ะแต่ว่าหลังจากนี้ขอพูดภาษาไทยนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวระยะเวลาจะไม่ทันนะคะก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะถ้าเราสามารถได้มีคอนเซปต์หรือเฟรมเวิร์กในการที่เราจะทำงานนะคะตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยถ้าเราเรียนรู้จากแคนาดาจะเห็นว่าเฟรมเวิร์กต่างๆหรือมาตรฐานไกด์ไลน์เนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากนะคะแต่นี้จากประสบการณ์ของเชียงใหม่นะคะก็จะได้เล่าให้ฟังนะคะต้องขออนุญาตว่าอาจจะต้องไปในเวลารวดเร็วเนี่ยนะคะค่ะก็เราเริ่มมาเมื่อ13ปีที่แล้วนะคะถ้าดูจากสไลด์นี้ก็ประมาณปี2547นะคะซึ่งเราเริ่มแบบงูปลานะคะก็เริ่มจากพี่ๆที่ปัจจุบันเนี่ยเกษียณไปหลายท่านแล้วนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็อยู่ณที่นี้ด้วยนะคะท่านอดีตหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลของเรานะคะพี่แดงบุญฉลาสุริยพันธ์นะคะสุริยวัฒน์ค่ะซึ่งท่านเป็นผู้ริเริ่มแล้วก็ให้เห็นความสำคัญเรื่องของการดูแลผู้ป่วยพาราทีฟนะคะแล้วก็ผลักดันให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการซึ่งแน่นอนก็เริ่มมาจากทีมพยาบาลนะคะเพื่อที่จะกำหนดนโยบายแล้วก็แนวปฏิบัติในการที่จะดูแลผู้ป่วยนะคะในระยะแรก 1-2 ปีแรกก็เป็นเรื่องของการที่เรากำหนดว่าเราจะดูแลผู้ป่วยอย่างไรนะคะแล้วก็การดูแลเรื่องของ symptom management psychosocial หรือ spiritual care ต่างๆนะคะระยะแรกเนี่ยก็เป็นช่วงของการเริ่มทำงานอย่างนี้นะคะแล้วก็เหวี่ยงแหดูคนไข้ทุกกลุ่มนะคะแต่ต่อไปก็คิดว่าเราดูคนไข้ทุกกลุ่มไม่ไหวนะคะตอนนั้นเรายังใช้คอนเซปต์แบบ traditional อยู่ก็คือโฟกัสเฉพาะกลุ่มที่เป็นคนไข้มะเร็งนะคะหรือว่าอยู่ในกลุ่มของ serious illness นะคะโรคเรื้อรังต่างๆรวมถึงคนไข้ที่เราบอกว่าเขาคือคนไข้ระยะสุดท้ายนะคะเราบอกนะคะตอนในช่วงแรกๆนะคะแต่หลังจากนั้นเนี่ยต้องขอบคุณนะคะน้องเอระดารัตน์นะคะซึ่งก็เป็น APN ของเรานะคะที่อยู่ในสูงอายุแล้วก็สนใจด้าน palliative care นะคะก็เข้าไปเสิร์ชหา evidence ต่างๆนะคะเพื่อที่ว่าเราดูแลคนไข้แบบนี้ไม่ไหวเพราะว่าไม่ว่าเราจะดูคนไข้ทุกกลุ่มหรือโฟกัสมาแค่